How you go talk say I fine pass you? I fine, oga, I fine pass you. Take am anywhere you wan take am go. I fine. I know say I handsome pass you. See, make I tell you. Where you come fine pass me? See, I no dey play with this bag o. Calm down. I no dey play with am, but know say I fine pass you. See nose, see mouth, see eye, see height, everything I pass you. Oga, calm down. You are Come on, no dey push me. You no fine. You are what? Agree. See, make I tell you. If no be one thing, I go design this your face. Anybody wey you see, as I fine pass you. You wan design? Oga, excuse me. Excuse me. Yeah, for your hand here. Please, no vex. Please, we are arguing on something now. Eh? Just look at me. Like an American guy. Eh? See this idiot. This idiot say he fine pass me because he get this kind nonsense behavior. Look at how this guy fine pass me. Look at my skin. Am I not a handsome guy? Fall in hand. Imagine this idiot o. Imagine how this guy go fine. Hey, fine boy like me. This guy go fine pass me. Come on. You no dey see nose? Come on your cap now. Come on your cap. My cap. Eh. You know? Ah. See my Come out. Okay, wait, see person wey fine pass me. Wait, comot your cap first. I don comot am. Comot your own. See, I comot cap, I fine pass am. Comot your Comot cap. I fine pass you. Wo, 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 comot cap o. Comot your cap o. Ah. I see head wey fine pass me. Wait, you fine pass am. Keep face like carton. But say two of una brothers.